Kan caan tlin cang caah Pathian thangṭhatnak hram kan thawk lai. Nihin cu nan theih bantukin kan Khrihfabu nih kum khat chungah program sunglawi taktak timhtuahnak neihmi atu ah dam tein kan hun phan. Hi ni sunglawi cu nan theih bantukin kannih Khrihfabu kan zapi caah pumsa lei in siseh, thlarau lei in siseh, Pathian nih chiti a thuh hna i a kan zohkhenhtu kan pastor te sinah lawmhnak biachimnak le Pathian hmaiah upat peknak caan hmannak caan a si. A luan ciami kan caan chung vialte kan zawtfah ah siseh, kan lungretheih caan ah siseh, kan i lawmh caan ah siseh, thlarau lei in kan thazaang der caan ah siseh, thazaang a kan pe i an thladem ah a kan huppheng zungzaltu kan pastor te cungah lawmhnak bia kan chim hna lai. Pathian hmaiah upatnak kan pek hna lai. I kan caan hmannak thawknak ah Bible ca kan rel ta lai. Hmun hnih ah ka rel lai. Pakhatnak Efesa a ngan pali a hme 11. Mi kha laksawng a petu hna cu amah kha a si. A cheu cu lamkaltu ah a ser hna i a cheu cu profet ah a ser hna. A cheu cu thawngṭha chimtu ah a ser hna i a cheu cu pastor le cawnpiaktu ah a ser hna. Khrih pum kha ṭhanter awkah Pathian mi vialte cu hi bantukin Khrihfa rianṭuan awkah a thim hna. Cucaah kan zumhnak le Pathian Fapa kan hngalhnak i pakhat kan sinak ah khan kan i fonh dih lai. Nutling patling kan si lai i Khrih tlinnak a san ning taktak zong kha kan phanh kan panh kan phak ve lai. Dang pakhat kaa thim rihmi Thessalon kuat khat a ngan pali a hme 13. U le nau hna, ruahchannak a nei lomi hna sorry Si ko. U le nau hna, ruahchannak a nei lomi hna an ngaih a chiat bantukin nan ngaihchiat nakhnga lo nannih cu a thi ciami hna so, sorry ka thim ni ka ka palh ṭhan. Panga 12 tu si. U le nau hna, Pathian nih nanmah hruaitu ding le cawnpiaktu dingah a thimmi nan lak i rian a ṭuanmi hna kha upat hna u. An rian an ṭuan ruangah khan hmaizahnak a sang bik le dawtnak a ngan bik kha pe hna u. Cun pakhat le pakhat i rem niahmah tein khua sa u. Kan zapi thla kan cam hna lai. Vancung khua i um a kan daw biktu kan Bawipa kan Pathian, nitin nan ni thiang ni ah hika an zumtu na fale hi vialte nangmah sinah Bawipa thangṭhat awkah kan ra. Hi kan rat tikah hin Bawipa kannih hi nangmah hmai ah hin nangmah thawngin Bawipa pumkhat kan si hna i cuticun hika i a rami vialte zong hi nangmah nih pakhat hmanh thleidang lo tein Bawipa na kan dawt cio dih ti zong kha a thar in kan theih ṭhan tikah kan i lawm. A hlein Bawipa nihin kan caan hmannak hi nangmah nih Bawipa chiti na thuh hna i nangmah rian thiang ṭuan awkah le Khrihfabu zohkhenhtu dingah na thimmi hna Bawipa nangmah chiti na thuhmi hna kan pastor te nangmah hmaiah upatnak kan peknak caan a si. Bawipa hi bantuk cawnpiaktu ṭha hna le Bawipa hi bantuk zohkhenhtu ṭha hna, hruaitu ṭha pastor hna na kan pek ca zongah a hmasa bik ah Bawipa na cungah kan i lawm. Bawipa hi kan nih nih hin upat pek awk tlak in Bawipa kan pek khawh hna nak lo le Bawipa thangṭhat awk tlak in kan in thangṭhat khawh lonak vialte cungah rak kan ngaithiam. Bawipa cuticun kan pastor te cung zongah kan nih pumpak sinak zongin kan lungthin in siseh, Bawipa kan hmurka in siseh, kan ruah sualnak le Bawipa Bawipa kan chim sualmi le kan palh sualmi vialte cung zongah nihin ah Bawipa nangmah nih rak kan theithiam law nangmah nih rak kan ngaithiam hram ko. Hmailei an kan hruainak hmailei ah Bawipa nangmah rian an ṭuannak ah nangmah nih umpi hna law annih chungkhar zapi nih Bawipa ṭhawng chinchin in an kal i an kan hruainak khawh nakhnga rak kan umpi hram ko. Nihin kan caan hmannak vialte a hram thawk in a laifang a dongh tiang zong nangmah rak kan umpi in thluachuah rak kan pek piak hram tiah kan caan vialte na sin a bu in a kan tlenhtu na fa Bawi Jesuh min in na sinah thla kan cam kan Bawipa le kan Pathian. Caan ṭha caan sunglawi a kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian thangṭhat ṭi dingin kan zapi te kan dir hna lai. A ka ser ka in nihin ni tiang a ka cawm zungzal tu. Ei awk ding awk mi puan cha tlangtling thluachuah petu hi vawlei cung harsatnak chungin a ka bawm zungzal tu. Lamhruaitu le huhphenhtu Teinak thazaang petu amah kaltak in micheu nih rak kahter hna hmanhseh. Bawipa na dawtnak sung cu kan zaamtak kho lai lo. Aho nih dah Khrih dawtnak he cu na kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak, a nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, lianhngannak sunparnak kaltak in, misual mi keimah khamh awkah ṭhen khawh lo duhdawtnak. A nunnak tiang pek in tlanhtu Bawi, harnak le rawlṭamnak sihmanhseh, hremnak. Bawipa nih a dawtmi Khrihfabu hna, tuchun caan ah hika hmun ah a rak chuakmi nan dihlak nan cungah Pathian thluachuah um ko seh ti kha hmasa bik ah van chim ta ka duh. Tutan kan cawnmi hi a zarh thumnak kan chimnak a si i eschatology ti khi a si i council ngan ngaingai si. I remind pek bantukin van chim ṭhan ka duhmi cu caan donghnak ti kan chim tik paoh ah hin zeitik paoh ah caan hi subject a si lo ti kha a ngaitu nih a chimtu nih kan i fian hmasa lo ahcun caan nih a ukmi Pathian kong kan chim si loin caan a uktu Pathian kong kan chimtu khi a si ti khi van chim ṭhan ka duh. Zeiruang dah caan donghnak ti zong khi hi biafang hi hman tuk lo kai timh tiah cun caan kha nawlneitu subject a tuahtu a si ding in nan lungfian ding kha ka duh lo. Cucaah caan cu a sertu Pathian a si i hmailei kong kan va ti zongah caan donghnak kan va ti zongah kan chim tik paoh ah a tuahtu pa hi Pathian a si ti kha kan theih peng awkah cucu remind van tuah ṭhan ta ka duh. Caan cu Pathian kut chungah a um. Caan a dongh ruangah Pathian biakam hi a tling te lai tinak nakin Pathian nih a donghnak a phan tiah a ti te tikah hi thil hna hi a hung tling te lai ti tu khi kan lungfiannak siseh law subject le object kha thleng hlah usih ti khi remind van in pek ṭhan hna ka duh. Tuchun i kan zoh dingmi cu thih le thawh ṭhan karlak kong. Ka chim lengmang bantukin keimah zong ka thi rih lo, ka tong rih lo. Sihmanhsehlaw Baibal nih a kan chimh tikah hin hmuhning tam nawn te a um i cu tete cu kan rak langhter lai i zeitindah kannih nih kan zumh ah hin te kan hrangah a dam bik lai ti zong kha chim chih kan i zuam lai. Thih le thawhṭhan karlak kong ah hin zum lotu hna thlarau caan karlak umnak hmun timi le zumtu thlarau caan karlak umnak hmun ti kha a tlangpi in pahnih kan langhter lai. Cu zumtu hna thlarau caan karlak umnak hmun kong ah cun purgatory timi Roman Catholic nih an zumhmi caan karlak i thlarau ai dinhnak timi zong kan zoh lai i cun ai al pahmi pom ning hi hi pathum hi an si timi zong kha tutan ah hin kan zoh lai. Hika hin Biakam Hlun ah kan zoh si ahcun zumlotu hna thlarau caan karlak umnak tiah timi hi Biakam Hlun ahcun Sheol tiah a hman i mithi khua mithi khua khi thih hnuah kan thlarau caan karlak a umnak a si tiah Biakam Hlun a tawinak tein chim ahcun cu kan hmuh khawhmi si. Biakam Thar ahcun Hades timi biafang a hman i a hleice in zumlotu hna miṭhalo hna an donghnak biaceihnak hmun an inn hlan ah cuka hmun te cun an um ti kha a si. Hi biafang a ratnak kan chim a si ahcun a tam tuk caah kha vial khan si ko selaw Biathlam a ngan pakul a hme hlei thum zaangfah tein kan zapi tein von rel ta hna usih. Cun Kai lawm. Hika hin Lazaruh le mirumpa tuanbia kan zoh zongah khan an thih hnuah an thlarau ai dinhnak kha hmun dangdang a si. Sihmanhsehlaw cu nih fiang tein a langhtermi cu theihhngalhnak an ngei, an lung a fim, mawlmok in an um lo ti kha a temtuarmi pa zong nih a temtuar a fah ning kha ai fiang i nuamhnak a ingmi zong nih nuamhnak a in kha ai fiang ti kha chim duhmi a si. Cun a pahnihnak ah zumtu hna thlarau caan karlak khoika dah a um timi kong he pehtlai in Jesuh thlarau ai din tiah hi Bible ca ah hin hmuh khawh an si. Lengmang lio ah cun Stephen nih Bawipa Jesuh ka thlarau cu nangmah nih cohlang ko tiah a thlarau cu Pathian a pek timi kha hmuh khawh si. Cun Luke a ngan 23 a hme 43 ah cun Jesuh nih mah hi kan chimh hna nihin ah paradise ah keimah sinah na um lai tiah amah he vailam an tah ṭimi pa pakhat sinah a chimmi kha hmuh khawh si. Cucaah hi zumhnak ning a si ahcun zumtu hna thlarau cu kan thih le cangka in Jesuh Khrih sinah ai din tiah hmuh khawh si. An rian ṭuanmi nih khan a zulh hna lai i rian an ṭuannak cun an i din cang lai tiah a ti. Cun hika te hi von rel ṭi ta hna ṭhan usih ti ka duh. Hika Baibal ca ningin kan chim a si ahcun Jesuh Khrih siat dingah caan a cu rih lo. Midang nan sinah a phan dingmi an um rih. Donghnak biaceih caan a tling rih lo ti kha hmuh khawh a si. Cu a thimi hna thlarau cu puanrang pakhat cio an i eih in ka hin hmuh khawh a si. Cun pathumnak i kan langhter duhmi cu purgatory timi si i hihi Roman Catholic zumhnak deuh a si. Annih an zumhnak ahcun Pathian thei bu tein a thimi cu khat an thlarau i dinhnak purgatory ah an um ti si. Sinain kan i danmi cu mithi cia caah kan tiah kan zum lo. Sihmanhsehlaw Roman Catholic zumhnak ahcun kan van i dan deuhnak cu purgatory a ummi thlarau caah khan a nungmi a chungkhat nih maw a sahlawh nih maw thlacam piaknak an neih piak khawh ahcun sualnak nawl piaknak an neih khawh si ahcun a thlarau kha a luat kho ti kha an zumhmi si. Hihin aa almi pom ning ka hei ti tikah thil pakhat kan i tlaih tikah hin luan lak i kan i tlaih sual a si ahcun pakhatnak ah caan karlak thih hnu thlarau dinhnak a um lo tiah a zummi zong an hung chuak. Zumtu he zumlotu he kan thlarau ai hngilh tiah an ti i mi pakhat a thih tikah a thlarau ai hngilh i zeihmanh a tuah lo. Zeitik ah dah cu thlarau cu thawhter a si ṭhan lai ti an zumh tiah cun Jesuh Khrih cungah zumtu thlarau cu a phan ti si i cucu zungzal an umnak ding a si ti kha a si. Cu nih a von tlawmpal te a von miss deuh rua tiah ruahmi cu cuti si ahcun Pathian nih bia kan kamhmi van thar le vulei thar ser tikah hin teh cu hna pawl cu zeitindah an si lai ti kha biahalnak a um. Hika hin Peter kuat khat dal thum cang hlei thum ah sihmanhsehlaw kannih cu Pathian nih a kan kamhmi van thar le vulei thar dinnak a umnak inn kha kan hngak a ti. Kan hngahmi kan miss kun lai maw ti kha biahalnak a si kho. Thumnak ah caan karlak umnak kha kum thong uknak a si tiah a hrilhfiahmi zumtu an um. Jesuh Khrih nih a ukmi pennak kan timi kum thong hi vancung ah a va um lai tiah cathiang ṭialmi si loin vulei ah a cang dingin chimmi a si. Hika hin note ka tuahmi te hi a hlei in tuchun caan i kan chimmi a funtu si i zumtu he zumlotu he a thi ding lawng te kan si. Cucu a fiangmi si. Pahnihnak ah Pathian Fapa Jesuh Khrih thihnak thawngin zumtu caah cun zungzal thihnak cu teipiak kan si cang ti kha kan hngalh. Pathumnak ah thihnak le thawhṭhannak karlak ah thlarau caan karlak aa dinhnak hmun zeimaw ah a um. Zumtu caah cun Pathian he umṭi a si i zumlotu caah cun harnak tuarnak hmun a si. Nihin kan nunnak ah siseh, kan i ruahchanmi thlarau kan nunnak caah siseh, Pathian le zumtu kan i senghtlaihnak cu Pathian vel thawngin a si. Kanmah thil tuah khawhnak a si lo ti kha kan theih a hau rua tiah ka ruah. Zeiti ningcang in dah kan thlarau um te lai ti kan i fiang lo nain kan thih in hin kan dih lo ti tu cu kan cawn khawhmi a si. Hihi thla ni 20 ah Jesuh Khrih voi hnih rat ṭhannak kong kan zoh ṭhan te lai. Pathian nih kan zapi te ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nihin Bawipa ni ah Bawipa thangṭhat dingin a rak chuakmi nu le pa, u le nau le fale vialte nan dihlak cungah Pathian thluachuahnak tling tein phan hram ko seh. A rak chuakmi vialte nan cungah kan i lawm. Nihin cu Pastor Appreciation Day ti si i pastor te conglawmhnak ti malai holh cun ti si hnga. Pathian sinah thluachuah halpiaknak ni ti zong in pastor te caah ti zong in ti khawh zong a si hnga. Khrihfabu nih sunglawi tein program nan timhtuah i a hlei in program suaitu caan ngeitu le committee hna nan ser i hi bantukin sungsa tein caan nan kan hmanpi caah kan i lawm tuk ti zong kha vun chim ta ka duh. Nihin pulpit cung i kan hmuhmi pangpar dawh te hi Pu Thawng Cung Lian le a chungkhur khar nih an pekmi, an ṭamhmi a si. Pastor Appreciation Day si caah kan pastor te Pathian nih thluachuah a pek hna kan i lawm tinak Pathian sin lunglawmhnak ah an langhtermi a si. An chungkhar cungah kan i lawm tuk. Lawmhpinak ah kan zapi te kan kut beng hna usih. Nizan nubu le pabu i phone in picnic kal a si i minung zong ṭhahnem ngai a kal khomi nan um 79 nan kal i sunglawi tein caan nan hmang ti kan theih i nan dihlak cungah a kal khomi he hruaitu hna he nan cungah kan i lawm ti kha vun chim zong kan duh. Cun Home Mission Program in zahan ah Sanga ah i pumhnak le thawngṭha chimnak a um i vun chim kan duh. Nihin ah hin kan sinah a kan telpi khomi hmundang ka dang in kan hawile te zong nan um ti kan theih i kan i lawm tuk. A hlei in kan senior lawm tuk ti zong kha vun chim kan duh i zaangfah tein kan senior pastor te i an fale an tu le a kan pumhpimi zaangfah tein nan vun dir ta kho hnga ma? Nan dir lai i hnulei kha nan vun hor ta lai. Nai zarh chungah Khrihfabu chungah thihlonak a tongmi kan u le kan nau innchungkhar khar an um i Khrihfabu nih an ngaihchiatnak kan tuarpi hna. Pi Hniarbor i hringtu a pi ngaingai hna. An inn te zongah Khrihfabu min in ṭhutpinak te zong kan tuahpiak hna. Pi Ṭial Sui Rem a sui fanu te thla sarih a nu pawchung ah a simi te cu a thaw a dih i cuticun cun naute ruak zong funeral home ah an lak cang i US ram i phungning tein naute ruak cu thlan ah thlah ding a si. Cucaah thaizing Monday hi zinglei suimilam 11 ah dak zong ah cun fanute ruak va thlah ding zong ah khan i thawh cio te hna usih ti zong kha hika hmun hin vun thanh kan duh. Ngaih a si te lai i Viber ah rak thlah cangmi a si i address te zong kha rak zoh cio te u tiah vun in sawm kan duh hna. Cungpi le Asui caah thlacamnak biatak tein bawm hna usih tiah kan vun in sawm. Dei zong a si i Khrihfabu nih kan i timhmi program a sunglawi ngaimi kan i timhtuahmi he zong a vun i tong i Pathian nih caan rem a kan serpiakmi si ko hi ta. Hi Tlemcin Kio cu kumkhua lei zong in an upat deuh lei zong a si. Cucaah cun Khrihfa khuakhan lairel a si i cucu kan hnulei hrawng zongah kan rak thanh pah cang lengmang mi kha a si. I mah cucu cu program cu tuzan lei suimilam pathum ah hika a ngaingai ah hin ti le rawl te zong van i timhtuah ding a si caah hin zapi te cu khingrit tuk ding le tuah ding ah har ngaingai mi a si caah hin Khrihfabu chung i kan nu le kan pa a simi hna kum 65 cung paohpaoh kha bau lo tein chuah dih a si lai. Cun Church Council chungtel dihlak pakhat hmanh bau lo tein chuah ding a si lai. Cun Khrihfabu chung i ministry le committee le subcommittee aa telmi kip Khrihfabu nih retheih fialmi hna ṭuanvo ngeitu chungtel dihlak bau lo tein tel a si lai. Cun child choir a kan remhpiaktu hna kan fale mino dihlak tel a si lai. Cun kan nu le kan pa nih an sawmmi hna a chungkhar cingla rualchan le hawikom dihlak tel a si lai i cun hika khuachung i ummi pastor te rianṭuanṭi hawi kan sawmmi hna chungah caan a pe kho nih an kan telpi te lai. Cun hika nihin ah thawngṭha zong a kan chim dingmi CBC US, USA kan GS zong nih a kan telpi te lai ti kha vun in thanh kan duh i atu i ka vun chimmi vialte cu Khrihfabu aiawh tein nan caan sunglawi zanlei sang pathum ah nan rak pek nakhnga kan in sawm hna. Ti le rawl a kan timhtuah piaktu hi kan nu le an si. Nubu cungah kan i lawm. Program chungah usher a kan ṭuan piaktu ding hi Khrihfa upa pawl nan si. Nan re thei hram ko seh. Cun ṭhutdan cabuai a kan timhtuah piaktu ding hi pa bu nan si i nan hruaitu nih thawng an in thanhmi hna cun hin hi pumh a dih hin gym ah ṭhutdan cabuai ser dih zong in hika hmun hin kan vun in sawm hna i pa bu committee lawng si loin sangkip i pa bu he rianṭuanṭimi sang upa vialte zong kha tan dih ding zong in hika hmun hin kan in sawm hna. Mino hi chat choir a remhtu ding an si lai i cun pumh khika second program i entertainment program zong a kan hruaitu ding kha an si te lai ti zong kha vun in sawm le thawngthanh zong kha kan duh. Hmaizarh cawn ni thum ni hin kan fale high school ministry camp, high school camp ngeih a si cang lai i zarhteni an rak tlung te lai. An ca thla kan campiak hna lai. Cun November ni 15 Friday zan khi suimilam 6 ah youth ministry hruainak in worship night service tuah a si lai i cu ahcun hlasak thiam Emily Ngun Hlei Sung le Tawk Hnin Thang zong sawm an si. Ticket te an zuar i singkal ah minung pakhat ah fang 20 a si lai. Family a si ahcun dollar 30 te a si lai. Mah cu rak bawmh cio a si lai i a chuakmi vialte cu atu kum November ah a trip to homeland timi mino kan mino hna chung in minung 15 India ram i a tlawng dingmi hna tlunkalnak caah hman a si te lai ti kha vun thanh kan duh. Cun hmaizarh zarhpini pumh dih ah hin EC meeting a um lai ti zong kha vun thanh kan duhmi a si. Kan rianṭuan hawi hna chungah Reverend Dr. Hrang Hlei cu Evergreen Association of American Baptist Churches nih an conference ah thawngṭha chim an sawm i cuka cun Salt Lake City ah atu hi caan a hman lio a si. Cun Reverend V Tluang Thang cu an nu he Japan ram ah chungkhar tlawn ah an kal lio te a si. I thlacamnak in bawm hna u sih. A donghnak ah vun chim kan duhmi cu bulletin zong a um cang bantuk khan Khrihfabu nih kum khat chung kan i ngaih ngaimi Bible Conference cu October ni 25 le 26 a si lai i ni 24 zan in pumhnak thok a si cang lai i ti le rawl le timhtuahnak zong kha ṭha deuh in ngeih herh caah thaizing lei hin aa tel kho hnga dingmi sign up sheet te zong kha zeiti maw tein Viber in maw email zong in kan rak thlah te lai i nan min rak pe cio te u law rak i tim tuah cio te u law ti kha thawngthanh kan duhmi a si. Nan dihlak cungah kan i lawm. Baibal caang ka vun rel ta lai. Deuteronomy dal 15 caang hranak lungtho tein nan pek lai i nan pek tik zongah nan lung chungin nan uam lai lo. Zeicahtiah hi caah hin pei Bawipa nan Pathian nih nan rian vialte le nan ṭuanmi vialte ah thluachuahnak aan pek hna lai cu. Kan zapi thlacam hna sih. Dawtnak le velngeihnak in lam a kan hruai i a kan zohkhenhtu Bawipa a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Ka Pa, nangmah nih hi vialte minung zong tuzing na thin thianghlim ni zongah ka Pa na kan pumhkhanh ṭhan i nangmah thangṭhat dingin le nangmah biak dingin hika hmun ah hi zat minung na kan phakter ca zongah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Calong saloin inn in ka pa dam lo ruangah maw, rian ruangah maw, pawcawmnak caah seh ka pa dangdang ruangah na biakinn thiang ka pa phak kho loin a ummi na fale ca zongah thla kan cam. Ka pa online chungin a rak zohmi hna le online chungin nangmah thangṭhat dingin a rak ṭhumi hna na fale vialte zong thluachuah pe ko hna. Ka pa kei na fanu mitling lo na hmaika misual zong nih atu ah hin ka pa hi damnak le nunnak na kan pek lawng hmanh si loin ka pa nangmah nih ṭuan kawl khawhnak thazaang na kan pek i ka Pathian calawng sarih loin rian ṭha hna le company ṭha ṭha hna ka pa kan phu lo le kan tawk lo tiang in ka pa nangmah nih ka pa chawva thluachuah na kan pekmi chungin ka pa na bia um bantukin cheuhra cheukhat cu ka ta si na ti ka pa nangmah nih rak pu ka hmai ah ka pa ka sinah na ti ka pa na bia bantukin ka pa na fale nih ka pa na sinah zumh ngamnak in le ka pa na bia zumh bu tein ka pa hi ka han chaw lova kan sian tawk le kan rak i thleh bohmi na hmaika kan rak put ṭhan ka pa hi kan rak putmi zong hi ka Pathian nangmah nih Khrihfabu ca herhnak ah siseh ka Pathian mi harsa mi hna caah siseh thlarau a tlangmi hna caah siseh ka pa nangmah na ramh kauhnak caah a herh ning bantukin hi chaw le va hna zong hi ka pa a kal a um i khuakhang laireltu kan Khrihfabu chung i rianṭuanmi vialte na rian thiang an ṭuannak zong hin Thiang Thlarau in nangmah nih fim chim hna law ka pa a kal umnak vialte zong hi ka pa nangmah pennak le na ram kauhnak caah si ko seh tiah na sinah thla kan rak cam. Maw ka Pathian nangmah tu nih ka pa na fale a petu vialte zong hi thluachuah pe hna. Zeidang zeidang lei in ka pa nundam man ah siseh ka pa na thluachuah kan comi chungin ka pa peknak ka pa phunphun a lamkip in a pemi vialte si hna seh ka pa tuzing zongah ka pa nu bu rianṭuannak ca tein na fale in chungkhar pahnih nih ka pa na hmaika ka pa an i hlaw an hmuhmi ka pa tampi chawva na sin an rak put nangmah nih a let tampi in an ṭuan kawlhalnak ah thluachuah pe ko hna kan theih khawh lomi kan hngalh khawh lomi peknak nangmah sin in ka pa a lamkip in a rak pumi vialte na fale hi ka pa nangmah nih ngandamnak zong pe hna law ka pa peknak lei ah cun maw ka Pathian ka pa na hmaika ah hin ka Pathian kan tling hrimhrim lai lo ka pa pek a duh ko na tein a pe kho lomi zong an um le ka Pathian pek awk a ngei ko na tein pek duhnak thinlung a ngei rih lomi na fanu na fapa vialte zong hi ka pa nangmah na thiang thlarau in cawnpiak hna law ka Pathian na caah ka pa pek a sungh lo zia zong hi theihter hna law na chawva a sami zong ka pa pek lo in an ummi hi ngaithiam hna law ka pa hmailei ah pek duhnak thinlung le pek khawhnak dirhmun zong ka pa nang nih rak pe ko hna tiah an ca thla ka cam ka pa kei na fanu nih na hmaika kun in hika ah hin ka pa na sin i kan halmi vialte ka pa a tlamtling lomi zong tampi um ko le kan halmi chung zong in ka chimrel sualmi um ko le rak ka ngaithiam nangmah nih kan ca ṭha a herh na ti bantuk in thluachuah kan pek piak cio ko tiah na kut chung ap in misual kan ngaithiamtu thihnak a thomi khamhtu Bawipa Jesuh na min pakhat bochan thla ka cam ka Pathian. Chan ṭha in petu kan Pathian min thangṭhat in um seh. Tuni Pastor Appreciation Day si vekin Pastor pawl nan par ah kan lungawi thla in camsak thuthang ṭha in simnak pawl par ah kan lungawi Bawipa in lo hmang seh. I kei hi Pastor fanu ka si ve tikah te nan harnak ka thei ka lo asinain Pathian in thazaang thar in lo pe in lam lo hruai vivo hram seh ti kha duhsaknak ka hlan fawn. Tuisun ka sak dingmi hla hi Pathian hmanmi ti si ding i kan fim kan thiam tuk ruang le kan tlin tuk ruang ah hi Bawipa i in hmanmi si sawn loin Bawipa i hman a duhmi thinlung a neitu sawn kha Bawipa i a hmanmi si. Thazaang thar la dingin ka lo sawm. Bawipa nih a hman lo cun man ngei zeihmanh um lo. Mifim, mirum, miṭhawng. lai hlei lo. Bawipa nih a hman ahcun lungmawng langang nih Elijah an cawm ni fatin aw amah Bawipa nih a hman cu arkhuang le la holh zong nih a mi pawl nun ṭhangter hna. Bawipa nih a hman cu thinghmui pali thawngpang ah ralmi hna an sa. Judah ram uk chung i khualian ngan pawl nakin a sung deuh Bethlehem van bawi fa chuahnak Jerafet khua chung i pasal ṭha nakin Elijah rawl petu numei nun man a ngei deuh. Bawipa nih a hman cu arkhuang le la holh zong nih a mi pawl nun ṭhangter hna. Bawipa nih a hman cu thingpui pali thawngpang ah ralmi hna an sa. Pathian nih hman khawh lo mi hohmanh a ngei lo. Hmanseh hman duh lomi a ngeimi hngal pawl. Nunnem toidor hna le amah ṭihzahtu kan cung Pathian nih a hman tawn a sunparnak ca. Bawipa nih a hman cu arkhuang le la holh zong nih a mi pawl nun ṭhangter hna. Bawipa nih a hman cu thinghmui pali thawngpang ah ralmi hna an sa. Bawipa hmanmi a sunglawi khun ee. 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 Pathian thluachuah pek sak seh. Amen. Nauthar thlacamnak kan kal hlan ah nihin cu ni sunglawi si i hika hin CBC USA kan GS le an nu zong an kan pupi lawng si loin nihin ah thawngṭha kan chim ding an si caah zaangfahnak tein nan umnak hmun ten van kan dir piak u tiah kan in nawl hna. Cun zapi nih lunglawmhnak in kan kut zapei beknak kan dong ṭhan ko hna usih. Kan i lawm tuk hringhran hi tluk hin manh lo lakah caan har lakah na hahkar ah tet buin thawngṭha nan kan chim khawh lai kan ruah tikah hin Khrihfabu hrimhrim in kan i lawm tuk ti kha nan sinah lunglawmhnak bia van chim ta kan duhmi a si. I bulletin ah kan hmuh cang bantukin nauthar thlacamnak ding program kan van peh lai i a nu le pa nih kan i pumh khawh si ahcun hmai ah chuahpi ding in ka van in sawm hna i nan min kan au tikah cun certificate pek ka bawmtu ding ah kan pastor Biak Ṭha Hnem kha hmai ah chuah ding in ka van in sawm. Pu Siang Bik le Pi Penzi i fapa Bawi Min Cung kan i pumh khawh si ahcun hmai ah chuahpi ding in ka van in sawm hna. Baibal ca kan rel lai. Hi ngakchia caah hin thla kha ka rak cam. Cun Bawipa nih ka halnak kha a ka pek. Cucaah Bawipa kha amah cu ka hlanh cang. A nun chung vialte amah cu Bawipa sinah hlanh a si, tiah a ti. Pathian sinah thla kan cam lai. Sertu Bawipa kan Pathian, hi na thawhṭhan ni sunglawi ah nangmah thangṭhat ding le upat ding kan rat tikah hin caan a kan serpiaktu cu nangmah na si. Bawipa, vawlei chawva suingun na kan pek lawng si loin vawlei chawva nih pek khawh lomi le cawk khawh lomi atu ah hin Bawipa, fapa zong na kan pek ṭhan caah na min kan in thangṭhat ko. Hi fapa hi Bawipa Pathian Pu Siang Bik le Pi Penzi sinin kan hmuhmi Bawi Min Cung nangmah laksawng a si. Nangmah sinah a thar in kan in pek ṭhan. Hi fapa hi na duhnak a tlin caah vawlei ceunak na phanhter cang bantukin ngandam tein ṭhanter hniahmah ko law thlithiang a dawhmi cungin siseh, a nu hnuk a dinmi cung zongin siseh, a chungah a lutmi vialte hi damnak thluachuahnak ah canter hram ko tiah thla kan cam. Hi fapa te hi nangmah aan dawtu siseh law nangmah min thantertu fapa thlua kan chuahpiak ko tiah kan in nawl. A nu le pa ca zongah Bawipa thluachuakmi fapa siseh law chungkhar zongah thluachuah kan phorhtu fapa siseh law Khrihfabu le miphun zongah thluachuah kan phorhtu fapa canter ko tiah nangmah kut ah kan in chanh. Hi fapa te hi vawlei fimnak thluachuah ron pe, thlarau fimnak thluachuah ron pe law cuticun nangmah nih vawlei cung a nun chung vialte na hmanmi fapa si ko seh tiah nangmah kut ah kan in chanh. Taksa sinak in a nu le a pa nih an kilkawi lai tikah kilkawi thiamnak thluachuah zong nangmah nih pe hna. An hmurka in a theihmi bia le hla vialte siseh, pawngkam ah a theihmi awl-aan vialte zong in siseh, nifatin te hi fapa Bawi min cung caah hin thluachuah thar a phorhtu ah canter ko tiah na sinah thla kan cam. Vawlei cung a nun chung vialte cungah hin nangmah lamhruaitu ṭha bik rong si zungzal ko tiah kan i nawl. Hi na sin i thla kan camnak aw nang nih kan copiak law kan fapa Bawi Min Cung a nunnak cungah le a nu le pa le chungkhar dihlak nunnak ah thluachuahnak ah canter hram sawh ko tiah hi bia vialte kan in halmi hi nangmah duhning a tlin khawh nakhnga khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min thiang bochan in thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan i lawm. Pathian nih thluachuah chuah hna seh. Kan zapi tein thangṭhatnak hla thiang sa ding kan sawm hna. Tiva luannak nelrawn caah siseh, rili tilet aa tlungmi lam ah siseh, kan Bawi Jesuh nih a ka hruainak kip ah, thawngṭha bia cu. Nunnak damnak he lam a kan hruai i amah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan duhnung a kan serpiaktu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun nan sinah caan hmang kho dingin Pathian nih lam a ka hruai. Caan hman dingin caan a ka thiahtu hruaitu nan dihlak cungah lawmhnak nganpi ka nei. Tuchun a rami fanu fapa nan dihlak cungah Pathian thluachuahnak a thar in um ko seh. Tuchun hi Pastor Appreciation Day a si caah keimah pumpak in ICBC i kan pastor te an cungah upatnak le lawmhnak van langhter hmasa ka duh. Indianapolis ah Pathian rian ṭuan dingin kan van i ṭhial i ka phak ka te a hmasa bik i thluachuah a ka halpiaktu cu kan senior pastor hi si. Tuchun ah Pathian damnak a pek hna. Khrihfabu nih nan tuahmi zong ka hmuh tikah han kai lawm tuk. Bawipa nih damnak, nunsaunak chap rih ko hna seh ti kha van chim hmasa ka duh. Cun a um lo nain Reverend Dr. Hrang Hlei hi nan kan pastor hi CBC USA ah Associate Secretary a si i keimah hi lam nai tein rianṭuanṭi kan si. A cungah lawmhnak ka van langhter i upatnak zong ka pek ti kha van chim ka duh fawn. Kan rak i ṭhial tikah nan pastor te nih an kan welcome ning, an kan dawt ning ka zoh tikah hin kan i lawm taktak. We feel at home. Khual kan sinak langlo tein tlumtla tein Khrihfabu nan kan welcome nak le nan pastor te nih an kan dawtnak cungah hin tuchun Pastor Appreciation Day ah hin cucu van chim ka duh i kan pastor vialte Bawipa nih damnak nunsaunak a rian thiang ah lunglawm te nan ṭuan i a min sunparnak ca hmang chin ko hna seh ti kha biahmai ṭhiah van langhter ta ka duhmi a si. Bible tla kai thimmi hi kan pumh uktu zong nih khan a van rel cang nain pahnih a si ka van rel ṭhan ko lai. Pakhatnak cu Thessalon kuat khatnak dal nganak cang 12 le cang 13 te kha si. Unau hna, Pathian nih nanmah hruaitu ding i cawnpiaktu dingah a thimmi hna lak i rian a ṭuantu hna kha upat hna u. An rian an ṭuan ruangah khan hmaizahnak a sang bik le dawtnak a ngan bik kha pe hna u. Cun pakhat le pakhat rem hniahmah tein khua sa u. A dang pakhat van rel chap ka duhmi cu Hebru dal 33nak caang 17nak kha si. Nan hruaitu pawl kha an bia ngai hna u law an nawl zul hna u. An rianṭuan ningcang kha Pathian hmaiah chim an duh te lai caah i din loin nannih kha an in zohkhenh hna. An nawl nan ngaih hna ahcun an rian kha lunglawm tein an ṭuan lai. Nan ngaih hna lo ahcun ngaihchia in an um lai i cucu nan caah a ṭhahnem lai lo. A biathiang thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. America hin October thla hi Pastor Appreciation Month ti a si. A thlaning pi hin pastor te cungah lawmhnak chimnak in caan an hmang. 1992 hrawng in rak thok dawh a si. Annih cu midang sinah lawmhnak chim kha biapi a ruatmi miphun, miphunpi an si ti a langhnak cu Appreciation Day hi phun zakhat hrawng a um. Le cu chungah cun tuchun ah Thanksgiving Day si. America tuanbia philh awk a ṭha lomi an tuanbia an cuanh ti poah Turkey a tuanbia ka chim ti lai lo caan sau lai caah tuchun tiah an tuah pengmi khi lunglawmhnak chimnak thinlung ai thawkmi si. A pahnihnak ah hin Labor's Day si. Labor's Day hi days nurse pawl, specialist pawl an tuahmi hi a tam ngaingai. Employees Day hna an nei cu. President Day hna an nei i Secretary Day hna an nei. An tuahmi a tam tuk i cu lunglawmhnak cu zeitiang dah an tuah ti ahcun kha cung zongah lawmhnak chim ni an nei. Cu nih cu a langhtermi cu midang cungah lawmhnak chim hi zeitluk in dah a biapit ti kan thinlung put kan ziaza hin midang sin i lawmhnak chim kai lawm ti duhmi thinlung hi ai dawh taktakmi a ṭha taktakmi a si ti hi van chim ka duh. Kannih miphun hi lawmhnak chimnak kan hlah maw complain deuh hi kan ṭan. Complain tam ngai mu. American zeitluk in dah in kan dawt. Kan pi kan pu zong le America zei hmanh an rak tuah bal lomi kan rai food stamp te in kan pek salam maw. Thil an kan tuah piak mi le kan i lawmh ding nak hmanh khin hlah maw. Kan complain mi a tam deuh rua ti khi a caan caan ah cun ka ruat tawn. Laimi nih hin Pastors Appreciation Day hi pastor upat pek ni tiah an rak ti rua tiah ka ruahmi um. Khrihfabu pakhat ah an ka chimhmi cu pastor upat pek ni kan tuah lai tiah kan ceih i Khrihfa upa nih a cheu nan duh lo an ti. Zei ruang dah an duh lo ka ti pastor kan upat ko hna upat pek ni theng tuah hau lo. Acu nanmah upat pek ni an ni theng ma va tuah kha Bible ca zong um lo an ti an duh lo an ti. Sihmanhsehlaw caan a van kal deuhdeuh i midang nih an van tuah cio tikah khan nubu pawl nih a tuah ding si ko an ti. Mino pawl nih a tuah ding si ko an van ti tikah a tuah ve ko si an ti. Upat pek timi te kha kan hloh lai an ti. Pastor te cungah lawmhnak chim ni kan pastor te caah thluachuah halpiak ni kan ti lai an ti. Cuticun kan tuah khawh tiah an ka chimh. Zei ruangah dah upat pek kan duh hnga lo ti khi a ka ruahter ngai. Le tuchun ah hin Mirang nih hin van i hlan pah ko sule ti upat pakhat respect must be earned an ti. Upat pek cu ai hlawhmi a tuahsernak cungin maw a ziaza in maw zoh hnu ah pei upat cu pek an si cu ti hi a ummi si. Pastor te hi upat awk a tlak lomi kan si sual maw tiah ka ruahter ngai. Asiloah kanmah nih hin dah pastor te hi upat awk an si ti kan theih lo ti hi question pahnih ka thinlung a um. Naite ah khan Central Area Pastor Richard an ka sawm i ka va kal ve. Zeidah issue kan neih ti kha kan ceih. Khrihfa upa issue um sual maw, pastor te issue um sual maw ti kha kan hei ceih hi nuam ngai. Le tuchun ah hin a tlangpi bantukin ka van tar duhmi cu pastor hi a rian ruangah upat ding, a rian ruangah dawt ding a si ko ti hi chim ka duh. Zeicahtiah pastor te chungin upat awk a tlak lomi tampi um kho a si. Minung sining zoh ahcun pastor a sinak zoh loin a minung sining zoh ahcun upat awk a tlak lomi an si ko lai. Tuchun ah hin ka si a rem deuh lomi te van tenh ta ka duhmi te um. Ma cu dah si tiah cun kum hnih chung Indianapolis ah khua kan sa ve i Khrihfabu nan cawlcangh ning tete hi a chung deuh in ka van luh tikah CBC USA le Khrihfabu kan i pehtlaihnak kha ka van zoh i CBC USA nih ṭha tein bylaw a suai i kan zapi te kan lung a tling. 5% kan i pehtlai lai kan hei ti. 5% a pe lomi pa Khrihfabu kan tampi. Kan ram a har tuk cang i BT nih bia kan khiah i 10% te kan thawh ṭhan lai i 4% nih hin CHRC timi Chin Humanitarian Relief ah a kal lai i a tangmi 6% hi kan ram kan i funtomnak ding caah Chinland government kan dirkamh hna lai tiah bia kan khiah i BT nih palai kan i thlah dih i lungtling ten kan vote i Khrihfabu ah kan ceih ṭhan. Naite ah BD nih a ruah i kan miphun hi ziah ral kan dohnak zongah kan thih lengmang ṭung. Ral teinak lei kam ah ziah kan panh khawh rih ṭung lo tiah kan ti thla kan cam lai. Kan miphun dihlak thla kan cam lai kan ti Europe ram zong kan thanh hna. Khrihfabu zong ca kan kuat dih hna i kha thlacam ni a thei lomi Khrihfabu member tam tuk kan um. Nikhat te kan nihlawh te hi kan thawh ve lai i cu kan nihlawh te kan thawhmi cu kan ralkap ai hliam khuaimi hna kutbul kebul pawl le pumtling lomi hna caah kan hman lai kan ti. Kan Khrihfabu te ko ning law TCBC ka ṭuan ka uar ngai hna. Zeitik hmanh ah kan i tinhmi zong si loin kan hmuhmi ning te khin 5% kan thawh. 10% zong kan thawh. Nai ah khan nikhat hlawh an van tuah le thong hra rang lo an van chuah. Khrihfabu thawhlawm in van thawh ti kha si lo. Khrihfabu ah nikhat cio te hi kan ni hlawh kan thawh lai kan timi kha. Le ka ruahmi cu cucu zei ruangah dah kha bantuk kha dingfel tein kan tuah lo ti ka ruat i Khrihfabu ah hin pastor te an bia kan ngaih hna lo sual hnga mu ti ka ruat. Khrihfabu ah hin Khrihfa upa le church chairman le pastor te kan i pehtlaihnak hna hi ti a ka ruahter ngai. Khrihfabu pakhat ah an ka chimhmi cu an an church chairman nih hin zeidang hi cu cutluk cun ka ve lem lo natein zarhpini thawngthanh te hi cu amun ka cuh hlah u tin ti. Thawngthanh kai ham rua. Pastor te nih dinlonak in Khrihfabu kan hruai a si ahcun pastor te kan mawh si ko lai. Sihmanhsehlaw pastor te nih dinnak in kan chim ko nain Khrihfa upa le Khrihfabu ṭuanvo neitu hna nih cu pastor bia kan ngaih lo i dinlonak i kan kalpi ahcun zeidah kan lawh hnga ti khi ka thinlung ah nan Khrihfabu hi nan i tel ve sual lai ti zong ka phang ngai. Kan i seihchiah tuk sual ahcun Babel innsang kan lo sual te hnga maw ti khi ka thin um ngaingai mi cu si. Le tuchun ah hin pastor te le Khrihfabu ah pastor te cung i upat peknak lawmhnak chimni a si caah hin pastor te kan hmuh ning hna hi van chim ka duh. Tuchun bantuk ah hin Khrihfabu tampi ahcun pastor nih phung an chim bak lo. Maw? Khrihfa pa an fial hna. Keimah zong hin an ka fial le hmaan ngai tiah ka ruah. Pastor cu ka si ko na atu lio te ka si lo lio ka si lo te ding law. CBC cu ah chung tuan tu ka si lio si. Pastor te hi employee bantukin kan ruah tawn hna. Cucu pakhatnak chim ka duh. Pathian nih a hlei in a kawhmi hna, a thimmi hna an si ti hi kan ruat tawn rua lo hlah maw ti khi ka thinlung ah. Methai a ngan 22 a hme 14 a kan hmuhmi cu kawhmi cu an tampi, thimmi cu an tlawm te ti a si. Many are called but few are chosen. Paul nih chimmi ka duh ngaingaimi cu Pathian nih a ka zaangfah caah a ti. Galati ngan pakhat a hme hleng ah ka chuah hlan in a ka thimmi a rian ṭuan ding a ka auh a ti. Nan pa kan pastor te hi tuchun ah hin Pathian nih an chuah hlan in a thim hna i an chuah hlan a um hna an si ti hi kan pom a hau. Amah belte cu Pathian nih hin a auh tawn hna i a auh hnu hna khan a sersiam ṭhan hna. Moses nih auh lio ah khan kei cu murchum ka a ka si Bawipa keimah las Aaron khi fial deuh ko. Bawipa nih a sersiam i a bia thluachuah a pek i Israel mi a hruai tu ti. Efesa ngan pathum ah hme pasarih in kan rel si ahcun thawngṭha rianṭuantu ka si hi Pathian laksawng a si ti. Cu hmanh ahcun a hme bik khi ka si ko nain santlai lo bik ka si ko nain Bawipa nih a biathli kha midang sinah thei ve hna seh ti i chim ding a ka fial ti kha Bible ca kan hmuhmi a si. Ka chim duhmi cu tuchun ah hin employee an si ahcun aho pok nih sok khawh si la. Sihmanhsehlaw a sok i va sok ding phun khi si. Tuchun ah hin kha ka rian ṭuan a har tuk. Warehouse ṭuan zong ka huam ti lo. Overtime zong um lo. Zing ka thawh zong har tuk. Pastor seh ka sok ve ti sok ve u law. Van sok ve nik u law. Zeithin nan par cun an leh hna hnga. A peng pa cu aw nem tuk le nem te an leh hna hnga ka ti. Nan pastor pa aw nemnak te van chim ta ka duh. Aw nem tuk le voikhat cu Minister retreat kan tuah lio ah hin kan secretaries le Reverend Lawm Cung Nung nih a chimmi cu kan secretary a van ka chawnh i te rian fial a ka duh te ah Salom tuan deuh zong in chawnh ding na si natein van ka ruat thiam ko a ti le a ka fial mi a chim hlan a aw nem tuk la lunghno tuar ka tap ti. Tuchun ah hin van sok ve ding phun a si lo mu. Hi rian hi Pathian nih kawh lo ahcun, Pathian nih thim lo ahcun cu rian cu ṭuan khawh a si lo. Amah belte cu an kawh hnu ahcun, an thim hnu ahcun na zaam kho fawn lai lo. Jonah kha nan thei ko cu teh. Nineveh khua khua phung va chim ti le a duh lo le ai phet lengmang le ngapi pawchung tiang na dawi. Bawipa nih a zaam kho hlei lo. Cucu tu chun ah hin Pastor Appreciation Day ah hin kan ruah ding ah van chim ka duhmi a si. Pathian nih a kawh hna i a thimmi hna rian an ṭuan ruangah hin upat awk an si. A pahnihnak ah evangelist he kan tahchunh tawn hna. Pastor hi evangelist an si lo. Efesa ngan pali a mele khat ah kan van tuan deuh van rel bantuk khan te. Laksawng phun phun a kan pek cio mi ah hin pastor hi phun dang te a pek. Pastor cu tukhal an si, Khrihfabu a zohkhenhtu an si. Mithiang Paul nih hin Korin kuat hnihnak dal hleikhatnak 18 in 29 chung kan rel si ahcun fiang te a chimmi cu Khrihfabu zawn ka ruah hin a ti. Khrihfabu kong ka ruah hin a ti. A hei ruah tikah hin ti. Nifa tein an in a ka nen a ti. Pakhat an der ah hin ka der ve ti. Sualnak chung i Khrihfabu chungah member pakhat a tlak tikah hin ka lungre theih in ka thi a ti. An nin a ka nenh. An der ah ka der ve. Sualnak chung i tlukrilhnak chungah an um tikah hin cu lungretheihnak nih cun kan nunnak hi a ka thah ti kha mithiang Paul nih hin a chimmi a si. Khrihfabu ah hin voi tampi cu Khrihfabu chung i a ummi thil, Khrihfabu chung i kan tonmi thil nih hin pastor te hi nan theih lo kar hin fak piin a nenh hna i an tuar ti hi van chim ka duh. September thla ni kua 2019 ah khan Jerry Wilson an timi California mega church nganpi rianṭuanmi si. A member hi thonghleng ah hrawng an si ti si. Amah hi kum 30 te lawng a si. A cawnpiakmi hna le thawngṭha a chimmi hi lungretheimi hna hnemhnak counseling mu thazaang peknak lawng te kha chimmi. Sihmanhsehlaw ai theih lo karin depression a ngah i amah tein suicide a nunnak ai la. A chimmi bia tampi ro a vuihmi a um. Nunnak ah hin pastor te zong minung an si ve i cu pastor te cu Khrihfabu kha kuttum bantukin khoika dah a bo, khoika dah a kuar, khoika dah ti kha a zorhtu an sinak zawn te hi Khrihfabu nih hin kan theihpiak hna a hau ti khi van langh ka duhmi a si. Lamkaltu delkulnak 28 ah kan hmuhmi cu nanmah lila khi veng u a ti. Nai hrawng hi counseling tlawmpal tete an chimmi no kan ngaih tikah hin mah le mah self care mu, mah le mah i take care, mah le mah i dawt mu, a biapitnak hi biatak tein chim lengmang a si cang. Nan zohkhenh awkah Thiang Thlarau nih an pekmi tuurun kha ṭha tein zohkhenh hna u ti hi Baibal ca fiang tein kan hmuhmi an si. Mirang chat pakhat ah hin pastor lak an timh lio ah khin ka rak theih ve mi um e. Member thongkhat hrawng lawng an si. Search committee nih khan pastor an kawl. Tampi category an suimi ah khan PhD si lai ti kha si. Cun experience a nei lai ti ba si. An van chuahpi mi pa hi zeitin dah an tuah ti ahcun thla thum chung phung an chimter. Setteih lawng tein mu. Khrih member nan zo i thla thum hnu ah khan an vote. Le ka hi ruahmi cu oh pastor zeitluk in dah member zong an serious i pastor tuan hi ziah Laimi hna nih hin ol tuk in pastor kan i la sual ma ti khi ka thinlung ah ka ruahter ngaingai mi si. Sihmanhsehlaw an lak hnu ahcun a lahkhah hi thlakhat ah hin ting khat reng lo an pek pinah housing allowance a internet tiang in an zoh piak. Cauk ai duhmi paoh an cawk piak. Pastor te hi ṭha tein an zohkhenh hna ti kha fiang tein Tuchun ah hin pastor te hi employee bantuk sawsawh i zoh. Pastor pakhat cu santlai ve rua lo kanmah cio bang. Khrihfabu member an timi cu kan kan pastor pa cu a za ko ah zarhkhat ah voikhat phung a chim thlakhat ah voi li si le zahnih kan pek le thong hnih kan pek le voikhat phung cu zanga za ko lo maw an ti. A phung chim kha voikhat kha zanga nan tuak piak. Kan thinlung ah hin Laimi hna nih hin kan pastor kan hmuh ning hna evangelist he an i khat lo ka tinak a ruang cu evangelist pawl cu pastor rian a ṭuanmi an si lo. Pakhat pa nih a chimmi hmaan ngai ti ka ruahmi cu evangelist pawl cu khualtlung tlun in tlun zawh phurh bantuk khin si ti. Mu ṭhai hong kan phurh le kan a thlum ngai thaw ngai na an kan kal tak ṭhan ti. Evangelist pawl kan soisel hna nak si bak lo. Sihmanhsehlaw pastor hi evangelist bantukin phungchim thiam tuk hna seh mu phung an chim hna in ṭhang phok viar si lo piangthar si ti kan ruahmi khi a si lo. Annih cu turun dihlak kha a zohkhenhtu an si zia hi tuchun ah hin van chim ka duh deuhmi cu a si. Kan Bible ca hin Paul nih hin a rianṭuannak chungin a tonmi te a si ko lai. Korin kuat khatnak dal li na hlei thum a timi cu kannih cu kuthnawm hnawhnak van tuak hmanh u kuthnawm hnawhnak puanchiat tlek hnawm tin phur kan si ti. Pastor te hei soisel ding mu an thang hei chiat peng ning an tlamtlin lonak lawng te kan zoh sual a si si ahcun cucu a si awk si lo ti hi tuchun bantuk ah hin a thar in kan van ruah ding ah khan ka duh ngaingai mi si. An minung sinak in si loin an rian an ṭuan ruangah hmaizahnak a sang bik a ti hi. Dawtnak a ngan bik pe hna lo ti. Tuchun ah nan thinlung ah zeitindah kan dawt kon hna lai? Zeitindah kan pastor te cu kan upat hna lai ti hi kan thin a um khomi si. U le nau hna simple tein kan tuah khawhmi um ko ti ka ruat. A pakhatnak ah an cungah lawmhnak chim. Tuchun ah hin ah pastor appreciation day si le tiah ho minung pe nan pastor kha ṭhek message nan kuat hna ka thei lo. Bawi a pastor pa siamah biak kai lawm tuk nute kai lawm tuk lawmhnak chim he a biapi taktak mi mi lung a lawmhtertu a si. Kan hawipa pakhat he ka nupi ka fak kho ba ka cha mi hi biafang he kai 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 ralring la ka ti le te lai holh a tha ngai nan kawl a mirang holh tha tuk i ka ka thot tuk ahcun na rawl chumh mi a tha ka ti kho bak le ruah lo pin ka ka thaw ngai ka ti chumh mi a thaw ti ka theih ko la mu. Pakhat pa cu thangthat an van thangthat po han ai lunghmui tuk le an van chim a na chim na phung chim tha tuk amah se the ko bu khan keimah maw ati ti sa nangmah hme te an ti zong ah khan ai lunghmui tuk than le keimah he maw ati than ti se le maw thangthat po ah minung khi kan thinlung te khin ti kan i theih lo kar khin lawmhnak khi a khat na khat mi si. Voi khat cu khual kan tlawng le Indiana airport ah hin ka pakhat nu hong le David nu kha kan pawng ṭhummi kha a thawh le na fanu ma si ti ko ba na fanu ma si ti le kha cun ke cu ka let duh ti bak lo mu. Sihmanhsehlaw na fanu ma si a ti ruang bak khan David ni thum ni thum chung ba ai nuam. Kan caam chung vialte kha ai nuam. Thangthat hmanh si rih lo cu mu. Na no tuk si lo maw? Nangmah ning te na si ko. Minung hi a phunphun simple te khi si ko eh mu. Minung lunglawmhnak khi zei pipa khi si lo ti. Hika hin keimah rianṭuan ti hi kan OSA van ti ko nung lo. Keimah nih cun pu ti cu ka duh ram lo maw tlangval ceu hlun tiah ka duh deuh le. Ho a bia. Voikhat cu Chin Brothers ah rawl kan ei le nungak dong ang khi ra le a tho bak le te a dai dawh tuk te ai lo khawh ning bak ti ok ṭha lo maw na pumrua zong a ṭha te nangmah bak nai dawh a ti le fak avan thangṭhat avan thangṭhat ciammam le cu nu ai lawmh ning kam khor cu nu nih cun van thawh ciammam le ka pa kai lawm tuk ti le ai teng deng ma ka ruahmi cu khan nu nih khan mu ka pa ti lo te khan te ka u hlun van ti sala zarh khat chung ai lawm la pakhat su ca cun thil khi ti biapi tuk khin khi vei tuk pi khin ruat hlah usih mu lunglawmhnak minung thangṭhatnak hi cucaah cun ol tuk khin ka pa ti hna hlah u mu salam ka u Kei chim duhmi cu tuchun ah hin kan pastor te hi minung an si ve. Kan pastor te an minung sining cun an santlaih lonak tampi ko lai. An rian an ṭuan ruangah upat hna usih. An rian an ṭuan ruangah daw hna usih. Voi tampi keimah zong nih ka tonmi cu a pathumnak ah hin nan pastor te pehtlai hna u. Sawm a ka duh lomi paoh nih khin na busy tuk le kan in chawn ngam lo an ka ti. Ka ti mi hna cu ka sawm phat u, ka kau phat u maw ti khan ti ding si lo maw. Nan pastor te au hna u maw kha. Kai lunghmuih ngaimi cu motor an rak cawk lio ah hin motor ka cawk le inn ah na um maw na inn hmai te thla na cam ta la timi hna um cu an kan pehtlaihnak ka chim duhmi si. Motor parking lot ah hin thla voi hnih voi thum ka cam mi motor um cang mu. Ka fanu te kum kum 18 a tling le salomo kum 18 cu amah tein American si ca kum kum 18 a tlin ni te bak khan thla hong cam ta. Pehtlai hna u, daw hna u. An bia ngai hna u. Khrihfabu kan rak thawk ka tiah Khrihfa pa pakhat a ka timi cu Sia Ceu kan pastor tiah kan in ti cang hna le hell ning kan tlakpi zong kan in zulh hna ding si ko ti. Nan bia kan ngaih ding a si ko ti a ti. Kai lunghui tuk mu. Zeitindah pastor hell cu kan tlakpi hna lai? Sihmanhsehlaw a thinlung put ah khan pastor te cung i dawtnak le upatnak a langhter khawhmi kha a si ko. A donghnak chim ka duhmi cu kan dawt khawh hna lo, kan upat khawh hna lo hmanh ah an ngaihchiatter hna hlah usih. Pastor te ngaihchiatter, Pathian rianṭuantu hna, Bawipa na thim cang na chiti a thuh cangmi hna cung i lungthin ṭhalo, bia ṭhalo an lungfahter hi thluachuah um lo ti hi Khrihfabu nan sinah chim ka duh. Pastor te an minung sining in si loin an ca hin an tlamtlin lonak um sual si ahcun Paul nih Efesa dal ruknak cang hlei a timi cu thla kan campiak ve u ti. Thla kan campiak ve hna, thla kan campiak ve u ti. Ani Paul nih a chim duhmi cu ralṭha tein Pathian biathli hi kan phuan khawh nakhnga ti. Kan pastor te nih hin ralṭha tein a hmaanmi thil an chim ngam nakhnga Pathian nih a pekmi hna biathli an phuan khawh nak dingah hin thla campi hna usih. Kan pastor te an minung sining si loin an rian Pathian nih a fialmi hna an ṭuan ruangah hin upatnak a sang bik, dawtnak a ngan bik kan tuah khawhmi kan tuah hi anmah ca zongah lunglawm tein rian an ṭuan khawhnak ding zong a si. Pathian a fialmi hna zong a biathli zong an phuan khawhnak ding a si. Kanmah ca zong thluachuah a si ti hi tuchun ah hin nan sinah sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa thluachuahnak kan piakpiak ko seh. Kan mino nih laksawng an kan timtuah piak lio si i cu chungah tlawmpal te lawmnak bia ka khat hni te na vun chim ta lai an ka ti caah ka khat hnih te vun chim ta ka duh i atu bantukin Pastor Appreciation Day tuah khawh dingah caan ṭha kan petu kan Pathian cungah lawmnak bia chim hmasa ka duh. Cun ICBC turun vialte zohkhenhtu dingah kan Pathian nih chiti a thuhmi hna kan pastor te nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Upatnak kan pek hna timi kha Khrihfabu aiawh in vun chim ta ka duh. Cun hmailei turun nan zohkhenhnak ah kan Pa Pathian tu nih taksa thlarau damnak in pe hna sehlaw a min thannak caah in hmang chin ko hna seh timi zong kha vun chim ta ka duh i cun minung kan si bantukin member lei zong nih nan cungah kan chim sualmi kan palh sualmi tampi um ko lai. Rak kan ngaithiam hram u tiah hika hmun in pulpit cungin kan nawl hna. Le nihin ah hin Pastor Appreciation Day tuah dingah committee form si i mino he tuanvo kan pek hna i nanmah nih tukum cu ṭhat khawh chungin hlunghlai khawh chungin rak kan timtuah piak u tiah mino kan fial hna i anmah zong nih an si khawh chungin an vun kan timtuah piak i an cung zongah kan i lawm. Cun atu zing atu tiang ah hin kan pastor te caah tiah lawmnak kut a sanmi jail in siseh, check in siseh, cash zong in siseh, member kut a sammi nan dihlak cung zongah lawmnak bia kan chim i atu zong he a pe cuahmah liomi zong kha um si caah cun a leng zong ah khan atu a peknak kuangte kan chiahmi a sanmi zong um caah khan atu zingka hin kha bantuk pawl kha aa pe kho rih lai lo. Hi pum dih tu hin kan mino nih an rel te lai i hmaizarh tu ah kan pastor te cungah anmah nih an ṭhen ning tein pek a si te lai timi zong kha vun chim ka duh i cun cheukhat nih zia khoika dah kan pek lai tiah tuchun zong kha a kan halmi an um an ti. Cucaah cun atu zong ah hin pek a duh rihmi kan um si ahcun zingthameng@gmail.com mino secretary sinah pek khawh a si ri timi te zong kha vun chim ka duh. Cun a hlei in lawmnak member cungah vun chim kan duhmi cu atu zing kan pastor te appreciation tuahnak ah hin Ashley te nupa i Lai thil Lai dawr tuahmi nih kan pastor te an dihlak cungah Lai thuam kan ti lai cu pumpak cio in mah khakha an vun langhter i an cungah lawmnak tampi kan ngei. Lunglawmpinak ah kan kut vun beng piak ta hna seh. Se kan lawm tuk hringhran. Hmailei an tuah an tuannak zongah Pathian nih thluachuah pe ko hna seh. An dawr zongah thil tampi cawk khawh i zuam hna usih timi te kha mah te cu vun chim ka duh i kan pastor te atu zing ah hin nan dihlak cungah kan i lawm. Member vialte nih upatnak kan in pek hna, kan in dawt hna timi te kha member vialte aiawh in vun chim ka duh i atu ah hin kan pastor te kha laksawng pek lio kai lengmang kha hna hnok deuh an ti caah zaangfahnak tein an nupa khuakhua tein rak kai ko hna selaw ti kha si i kan pastor te nan dihlak cungah nan dihlak tein khuakhua tein nan rak kai dingah hika hmun in kan sawm hna. Laksawng zong kha pahnih hei ti bantuk pek ding zong kha um hei ti bantuk kha si ca khan zaangfahnak tein rak kai dingah kan pastor te kha kan vun sawm hna hika hmun in. Si um lomi khualtlawngmi cu zeiti awk ṭha hlah. Ummi te kha rak kai ko law. Tahchunhnak ah Jessica pa um lo sin Jessica pa nu zong kha rak kai ko law. Cun siangsiang pal siangsiang tu an pahnih in an si rua. I si siangṭha pa zong kha rak kai ve ko law hika hmun hin. Kan pek dih hna tikah ṭum ṭum ri loin hika hmun ah tlang tein an vun dir ta lai. Mah cun kan kut kan beng piak hna i mah cu an ṭum te lai. Tampi kan i lawm. Atu cu an tum kho cang. Vancungmi thiang mi hna bang kan herh caan paoh ah umpitu hawi ṭha bik an si. Dawtmi nulepa ulenau vialte hna, nihin ni hi Pathian nih Khrihfabu chungah tukhal a kan pek i cu tukhal can kan pastor te Pathian sinah lawmhnak bia kan chim ni, upat kan peknak ni le an ca thlacampiaknak kan ngeih ni caan a si. Kan ca Khrihfabu ca ni sunglawi caan ṭha tuk a si. Kan fale mino hna nih hi upat peknak ca program vialte an kan timhtuah piak caah kan fale cung zongah tampi kan lung aa lawm. Kan pastor te hi ka ruat tawn. Khrihfabu caah suimilam 24 chung rian a kan ṭuan piaktu an si tiah ka zumh. Chun ah siseh, zanṭim khuamang ah siseh, deilei ah siseh, kan auh hna, kan sawm hna. Ngaihchiat khuaruahharnak kan ton caan ah kan sin te an kan inn an kan tuarpi. Zawtnak le fahnak kan ton caan ah sizung ah siseh, kan sin te ah an kan umpi. Kan thilrit hi kan khinh hna. Sihmanhsehlaw annih nih kan Khrihfabu ca kan zapi te ca lungretheihnak harnak Khrihfabu ca thilrit an i khinh lawng si loin ngaihchiat khuaruahharnak kan ton caan ah an kan hrawmpi lawng si loin miphunpi ca tiangin an lungre thei an ca thilrit an ton caan hi tampi a um ko lai. Chungkhar ah fanu fapa tu le fa caan zongah an lungretheihnak tampi um ko lai. Sinan annih cu thilrit ṭhumhnak hmun a caan caan ah an thader caan tampi um ko lai tiah ka zumh. Ngaihchiatnak khuaruahnak an ton tikah kan hnem kho hna lo, thazaang kan pe kho hna lo. Sihmanhsehlaw ni caan ah Khrihfabu caah Khrihfabu caah an kan dawtnak, an ca caan an peknak le nihin ni sunglawi an ca upat peknak kan tuah lio caan ah hin Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt ti kha ruat ṭhan hna usih law keimah lawng i an ca thlacam si loin zaangfahnak tein kan pastor te kha diar a har ko lai nain nan ṭhutnak hmun tein kan diar piak u law cun Khrihfabu pi dihlak in Pathian sinah lawmhnak bia chimṭi hna usih law keimah tu nih aw thang in hika hmun in thlacamnak ka rak ngei lai ti kha toidornak tein kan pastor te kha sawm kan in duh hna. Pathian hmaiah hmunkhat te ah thla kan camṭi lai i Khrihfabu member dihlak nih thinlung dihlak cio in Pathian sinah lawmhnak bia chim hna usih. Vancung khua ummi kan Pa, na min thiang upatnak um ko seh. Zeitluk in dah na kan dawt. Maw kan Pathian, nang cu kan ca kan tukhal ṭha na si i kan ca nunnak pek tiangin minung vialte na kan dawt. Bawipa nih ni caan ah hin Khrihfabu pi hi na kan dawt tuk a hlei in Lai miphun hi hika hmun ah Bawipa nangmah na kan hruai ka hmun na kan phakter lawng si loin Tuchun caan ah ICBC Tipil Khrihfabu hi member thongthum leng tiang thluachuah a kan petu Pathian nangmah na si i hi Khrihfabu pi a kan derhpiaktu zong hi nangmah na si tiah kan zumh. Culawng siloin Pathian zeitluk in na kan dawt. Khrihfabu pi ah tukhal ṭha minung pariat thluachuah na kan pek. Hi vialte zong na kan dawtnak thluachuah ṭha chin kan rel ṭhan tikah hin Pathian na sinah lunglawmhnak bia kan chim cawk lo. Tuzing caan ah Khrihfabu pi na sinah lunglawmhnak bia kan chim lio caan ah hin Bawipa na hmai ah ka mi tlamtling lo kan si, mi chambau kan si, sihmanhsehlaw Bawipa na kan dawtnak kan thinlung dihlak in na sin ah kan langhternak le kan pastor te caah Bawipa na sin i lawmhnak bia kan chimnak le na fale hna kan aunak thla kan camnak hi nang nih na kan cohlan piak lai ti kha kan zumh i kan hna a ngam. Dawtu Pathian kan pastor te chungin tuzing caan ah khualtlawng lamli mi zong an um. Reverend Pi Tluang Thang le chungkhar Siang Siang nu le pa zong ramdang ah ramleng Japan ram ah khual an tlawn lio si. Jessica pa zong Bawipa na thawngṭha chimin khual tlawn lamlit lio caan a si. Sihmanhsehlaw ka hmun in na sinah lunglamnak bia kan chim lio caan ah hin an umnak hmun ah nang nih Bawipa him te le dam tein zohkhenh hna law an an i timhtuahmi rian a dih tikah dam tein Khrihfabu le chungkhar sin zong an phak khawh nakhnga na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian, tukhal ṭha nangmah nih Khrihfabu ah na kan pekmi kan pastor te hi kan Khrihfabu i lunglawmhnak thanuamnak kan ton caan ah an kan hrawmpi i kanmah nih diriam tein Bawipa na sin i kan langhter khawh lo lio caan zongah khan kan lunglawmhnak vialte hi na sinah an an kan phuan piak i thlan kan cam piak i Bawipa a fak bik ngaihchiatnak mitthli tlaknak kan ton lio caan zongah an kan hnemh i an kan fim an kan hlawm i zanṭim khuamang zongah Bawipa Pathian kan auh hna i deilei kan an mitkuh thawt ling an i hngilh saling zongah Bawipa kan auh hna i Bawipa cu vialte a kan hrawmpitu an si an rethei an tha ba ngaingai Maw Bawipa kannih nih zeihmanh kan hnem kho kan thazaang kan pe kho hna lo. Sihmanhsehlaw tu cu caan ah Khrihfabu pin na sinah thla kan cam. Vawlei a si, Bawipa minung an si, tisan a nung ve mi an si caah a caan caan ah Khrihfabu pi thirit an i phornak a siseh, Bawipa chungkhar ah lungret theihnak thirit an ton caan zong hi a um ve ko lai. Kannih nih kan hnem kho ti hna lo, thazaang zong kan pe kho ti hna lo. Cun an sinah lunglawmhnak bia chim zong hi kan thiam fawn lo. Bawipa kan hngal tawn fawn lo. Kan duh kan herhmi le kan lungretheihnak lawng kha kan khinh tawn hna. Maw Bawipa kan ngaithiam lo. Tuchun caan ah hin Pathian nangmah nih na rian thiang an ṭuannak le saduhthah an ngeihnak vialte cung tu ah hin hlawhtlin tlamtlinnak pe ṭhan hna law an chungkhar ah Pathian damnak thluachuah pe hna law maw Bawipa kan Pathian cuticun nangmah i pehtlaihnak chung tu ah hin ṭhawnnak le thazaang thar kan pek piak ko hna tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa, tuzing caan ah kan Khrihfabu pi chung ahhin khuaruahhar lungrethei in a zaw a fakmi Bawipa ngaihchia lungkuai in ummi zong tampi an um. Laitlang ah thihlohnak a tongmi chungkhar zong an um i ngaihchia in lileng in an um lio caan a si. Kan hnem kho hna lo. Pathian nangmah tu nih hnem hna law an thirit chawng ko hna. Khrihfabu chungah kan fale cungpi le aa sui sinin zeitik dah kan pom kan cawi lai i Bawipa fanu mithmai te kan hmuh lai i chungkhar lawmhnak kan khah lai ti lio caan ah Bawipa hringtu a nu pa chungin thla sarih te nunnak a liammi Bawipa hi kan fale chungkhar ca zongah thla kan cam nangmah nih hnem hna law caan rau lo hrimhrim ah nangmah sinin rosung fanu fapa ṭha pomcawiter ko hna tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa Khrihfabu chungah tu lio caan zongah zawtnak fahnak ruangah khuaruahhar lungrethei in ummi kan fapa Moses ca siseh Pi Ni Hniar ca siseh cun Pi Hlei Sung ca siseh Cyrus pa ca siseh kan naunu Pi Ṭha Hlei Sung ca siseh Emily nu ca siseh Pathian an cah thla kan cam. Kan bawmh khawhmi hna zeihmanh um lo. Nangmah kut chungah Bawipa damnak a um i nangmah an i cawng dirhramhnak le Bawipa Pathian i thlopbulnak cung tuah hin damnak kan zaangfah piak ko hna. Bawipa chungkhar ah cumpit tlangrai nih phakmi hna zong tampi kan um. Chungkhar i cawnghramnak le i thlopbulnak le sila ai te nih hramhnak cungah hin damnak pe ko hna. Maw Pathian cu lawng si lo atu lio ah vawlei cung pumpi ah vawlei nih chuahpimi kokek harnak ruangah thlichia tile ruangah harnak a tongmi tampi an um. Maw Bawipa Pathian nangmah tu nih bawm hna law a ro hlan ah Pathian inn le lo kong in an nunnak an i hliam ni khuainak chung hin damnak le hlawhtlin tlamtlinnak zaangfah hram ko hna. Kan ram sining zong na kan hngalh dih ko Bawipa, kan intuarnak le kan ṭahhramnak hi na kan hmuh dih hi i a rauh hlan na zalonnak le cun daihnak kan hmuh khawh nakhnga zong toidornak in thla kan cam ṭhan. Khrihfabu pi ni ni tiang a kan hruaitu Pathian nangmah na si ko. Khrihfabu pi lu bik a kan hruaitu nangmah si zungzal law. Khrihfabu chung i ṭhithruainak ministry kip le department kip committee kip i ṭhithruainak a ṭengnge vialte maw Bawipa Pathian dawtnak kha hram si in lungkha tein tlahniahmah tein hi Khrihfabu hi Bawipa kan kal khawh nakhnga zong tuzing caan ah Thiang Thlarau kan in sawm. Nihin nangmah kan in bia kan in thangṭhatnak vialte hi kan rat lei ahcun kan nunnak phoritpi he kan rak phan ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian nangmah kan in biakinn a hla thiang kan sa i na sinah lawmhnak bia kan chim i maw Bawipa na thawngṭha bia nung kan i hrawm i Bawipa na sinah thla kan cam i hi vialte kan in thangṭhatnak hi kan nunnak ah thazaang kan pe tu cio ah thluachuah kan pek piak law kan kir lei ahcun herzang te nunnak le caan kan hmanpi. Nihin chun ni tlak a tangmi kan program chung zongah kan hruai rih. Bawipa hmailei hi bantukin sunglawi tein thanuam tein nangmah biaknak le thangṭhatnak caan kan hmanpi zungzal. Kan pastor te chungkhar dihlak cungah an nunnak chungah nangmah sinin a rami daihnak, hnangamnak, lawmhnak he lamhruai ko hna tiin Jesuh Khrih min bochan in thla kan cam kan Pa Pathian. Caan, caan zong kan nei pah ko i minute pakhat pahnih te lawmhnak bia ka van chim ve tuah lai. Nihin hi pastor cungah lawmhnak bia chim caan chimmi Sunday si ka lawm ngaingai. Pathian rianṭuan hi 60 le kum khat leng ka ṭuan cang i nihin hi pastor cungah lawmhnak bia Khrihfabu nih an chimmi vialte lakah a ṭha bik rua tiah ka ruah. Hi bantuk hi ka tong bal rih lo. ICBC nan cungah kan i lawm tuk. Pumpak in kaa lawm. Hmailei zongah thil ṭha hi cu daithlan lo awkah ka duh ngai. Mino nih program ṭha ngai nan tuah kan i lawm. Nan khua ah ca a ṭha, ṭha taktak. Sa Ceu Lian Thang zong na phungchim i kan i lawm. Pastor cungah upatnak lawmhnak nan chim awk a si timi hi nihin sermon tluk in a ṭhami ka thei bal rua lo ka ti. Pathian nih thluachuah kan i lawm hringhran. Hmailei zongah damnak in pe hna selaw ICBC hi bantuk i rianṭuantu hna cungah kan i lawm chim hi thiam cio ko selaw. Cun pastor te nih Khrihfabu cungah kan tlin lonak kan hmurka in siseh, kan tuahmi in siseh, kan tlin lonak, kan chambaunak kan ngaithiam ve so tiah zong nan sinah nawlnak ka van chim duh. A pahnihnak cu nihin hi zanlei ah Van Lian Nu le kei hi tar lei kan panh dam setsai lo zong kan si caah thlacamnak tuah usih ti ICBC nan, nan ti caah kan i lawm tuk hringhran. Hihi Laimi nih kan tuahmi thil ṭha pakhat a ka ruah. A min a technical name cu Arthin tuh an ti. Le Arthin tuh cu a sullam zei khi dik a si cu ka thei dih lo nain a cheukhat an tinak ah nutar patar an si cang i dam zong an si lo i an thih hlan te arthin tu tau si an ti a ka chimtu zong an um. A cheukhat nih ma cu si lo saupi kan nin pi ri u tiah lawmhnak in an tuahmi si ti zong a si. A zei va si paoh ah nan ca thla kan cam lai timi kha ṭha ngai te kan i lawm tuk hringhran. ICBC dihlak in kan i tong kho lai lo nain ICBC dihlak nih hi bantuk nan tuah caah nan cungah kaa lawm ngai te. Zanlei zongah thlacamnak caan ah ra chuah tlamtling ten ra chuak dih le ti zong sawm kan duh hna. Cun hmundang ka dang lei zong in a rami tu le fa le dangdang hawikom vialte nan cungah kan lawm. ICBC pumhnak ah aa tel khomi nan kan telpi khawh ca kan i lawm. Pathian nih thluachuah hna seh. Zarhkhat chung nan rianṭuannak le inn nan umnak le nan tlun nan kalnak zongah himdam tein kal i zuam u law Satan sualforhnak chungah tla loin Pathian he kutsih tein Pathian mithmai zoh in ṭha tein nung khawh dingah thla kan nan campiak hna lai. Nanmah zong nih thla cam cio u. Hmailei zongah kan i tong rih lai. Pathian nih in thluachuah hna seh. Kan dihlak kan dir lai, thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, Kan ca thi i kan ca a nung ṭhantu kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak le a kan daw zungzaltu kan Pa Pathian dawtnak le Nunnak le damnak ṭhawnnak kan petu a kan umpi zungzaltu Thiang Thlarau he i hawikomhnak cu hika rami fanu fapa nan dihlak cungah hin atu le zungzal in dongcat hin loin hmun camcin ko seh. Amen. Amen. Thlichia le dei.